Raja Inggris jameun na ipeu-utang méuh beu ôk keu nanggroe Aceh, baru jih lam sejarah. Perjanjian akan dibayarkan pada tahun selanjutnya. Tiba-tiba utang jatuh tempo, nek tu geutanyoe watée nyan hana biaya karena teungoh le that peue geuseumeugét, hana biaya ngon geulunasi utang Inggris. Perjanjian tertulis, meunyoe memang ureuëng Aceh hana bisa geubayeue utang Inggris, maka nanggroe Aceh di bawah wilayah kerajaan Inggris. Arti jih, nanggroe geutanyoe lagée thot, tapi ureuëng Aceh wajéb geubayeue pajak keupada Raja Inggris. Hasil bumi nyang na di Aceh meusti disetor seubahagian untuk kafé Inggris. Hanjeuet teungku tanyoe ureuëng Islam jak bayeue pajak keu kafé, meunan geupeugah lé ureuëng awai. Karena hana jawaban, geubeudôh raja neumusyawarah dengan para pejabat negara, salah satu orang yang dituakan di Aceh adalah ulama besar yang datang jauh dari negeri Yaman, yang kuburan beliau sekarang, makam beliau ada di Peulangkahan. Geukheun lé ureuëng Aceh, Teungku Chik di Anjong. Oke, selesai. Watée trok bak beliau, geupeugah, gobnyan takzim, meureundah diri. Hana bisa lôn selesaikan meunyoe nyan, lôn hana mampu. Lôn hana lôn tuoh peugah, karena bak lôn pih hana tapeuneuk. Meunyoe andai kata na harta nyoe bak lôn, ét dub glah utang Inggris demi nanggroe Aceh, demi keumuliaan Islam nyang na di Aceh, lôn ureuëng sayang deungon negara, sayang deungon agama, sayang deungon negara, hana mungken lôn lôn jak peukeucewa raja geutanyoe, meusti lôn akan lôn bayar ata nyan, lôn jok seucara percuma, tapi hana geuh. Nyoe nyang ék peuglah nyoe geupeugah Teungku Chik, Teungku Syiah Kuala. Geuyue jak bak Teungku Syiah Kuala. Trok bak Syiah Kuala geupeugah, nyan ka geupeungeut geutanyoe. Tiga nyan ya si, man geupura-pura hana teupeue nyan. Hanjeuet ku ilôn, nyan gobnyan nyang até peubuet. Ilôn, nyan geupeugah bék hana mo, nyang kubé buet kon. Kujak lôn-lôn inoe keudeh tajak ramé-ramé teuh. Beudah riwang keulai, na geumé hadiah bacut. Hai hadiah peue? Ureuëng jak meujamé bungong jaroe lah. Dipeuduek ju inan, aléh kueh geuba, aléh putra. Hai bungong jaroe ureuëng jak meujamé, peugah teuh kisah nyang seubeunarnya kiban nyang seungoh geuhadapi. Nyang buet geuh teubalée geuseumeubeuet keudroe. Geuduek bak anjong rumoh geuseumeubeuet nyan tiep uroe, tiep uroe geuseumeubeuet. Putra neupeubuet, neupeubuet masyarakat teuntang Islam. Ureuëng tamong Islam nyan ureuëng nyang ka geumeungerti agama nyang keunan jak nyang terkenal geupeutamong Islam. Lheueh geupeuucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Geutamah sebagai pemahaman, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil Qur'ani imama, wa bil Ka'bati qiblata." Ho nyang ka jak, hai hamba Allah, ata nyoe bék ka kubah teupat, kami sajan. Karena meunyoe nyoe ka kubah, trok lam kubu singoh hana alamat. "Raditu billahi rabba," lam Quran, lam kuburan geutanyong, "Man rabbuka?" Ata-ata pai nyoe, payah mé keudeh. Hana nyang salah, engkau hana nyang rugoe teuh. Neupeugah lé beliau, insya Allah Taala, taci meudoa bak Allah, beuneubantu tanyoe lé Allah. Beudah ureuëng nyoe ya Allah. Ata nyan mantong basa inan lheueh putra, lheueh kiban cara neumeudoa, lheueh peue geubaca lé beliau. Lheueh ayat peue neubaca, lheueh seulaweuet peue neubaca, yang jelas, beliau bermunajat kepada Allah, memohon kepada Allah, semoga Allah hana geupeumalée hamba yang beriman kepada Allah, bék geupeumalée umat Nabi Muhammad. Nyan singkat lagée nyan. Teungoh beungoh geupeugah nyoe ureuëng droen, teungoh beungoh neuriwang lom keunoe, trok keunoe, eunteuk baru tapeugah haba lom. Teungoh beungoh geujak u pusat. Barang geumé baroe mantong lagée that meupeuduek ateueh seuramoe rumoh. Neupeugah nyoe tanyoe, neupuwoe neujok bak raja. Baroe geupeugah, nyoe teunuwoe treuk, neupeugah bak raja, neulakée eumpang meupadum boh, dub nyang na eumpang, artinya karung, eumpang padé, eumpang nyoe, eumpang jih, cok eumpang nyan, mé u peuthi, ubena anoe nyang leuet eumpang puet mandum. Ka geubeudôh ureuëng Aceh nyan, teuntra-teuntra prajurit nyan kuet anoe peuduek binéh peuthi lam eumpang. Peuduek, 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 nyoe that jai. Mungkin meuribée boh, ka reutôh meuribée. Duek-duek nyang na eumpang kuet anoe mandum kupuet, pokok jih kuet. Lheueh kuet kubah inan. Neupeugah, singoh beungoh neubalek keunoe, ka neubalek. Neucok tabak nyoe neupuwoe bak raja. Neupeugah, watée trok eunteuk bak raja, neupeugah bak raja, bak paduka tuanku, watée geubuka tanyoe, geubaca pulan, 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 pulan. Lhée macam geubaca. Ha, watée geubuka andreuk, geubaca bismillah, geuistighfar, baca bismillah, óh lheueh nyan geubaca nyoe, nyoe, nyoe. Bèk neubuka-buka lé ureuëng droeneuh. Gét. Óh lheueh nyan, watée bak binéh pasi, neupakat jak tuanku raja, neuyue baca lagée thot. Jeuet. Watée geubuka taba, tapi Wahabi maté mai hai patéh lé. Pakon? Sabab ma jih hanjeuet geutanyoe. Ipeugah nyan syirik, macam tu. Watée geubuka taba, bhôi eungkôt jeuet keu méuh. Méuh hanjeuet teupeuduek-peuduek lam taba. Nyan keu watée nyan, nek geutanyoe ureuëng Aceh geulakée bloe ulée Raja Inggris. Karena teukabu that kafé nyan ipeugah haba, ceungklak raya ureuëng droe bak neumutang, sitrok watée bayeue ka neupeugah siasat. Meunan lah bahasa, teupeh geuh. Teukabu ngon kafé hana peue-peue. Geubayeue mandum. Anoe nyang geukot lam umpang, watée geuteutah umpang, perak, barô anoe, uroe nyoe perak, saboh umpang, saboh umpang perak. Nyan keuh nyan, nanik panti perak. Barô jih beuh, bèk rencana nak kuat singoh beungoh. Abang ku Daud, oh, teungoh geupreh-preh, kujok ata nyan, kujok ata nyang kupeugah nyoe, kujok bagai nyan, meudroe koh na kuteumé. Ilôn kujak-jak lawét nyoe, teumeurumpok ngon ureuëng tuha, kujak tanyong, putra tuha geubaca lé Teungku Chik di Anjong jameun, peubuet keuneuk rajah-rajah anoe keudroe ku. Óh lheueh nyan keuneuk bagi-bagi keu maknum meudeh-deh. Ha, bèk hana moh tangoh hi bi. Itu di antara kehebatan, kemuliaan, kekayaan sumber nyang na di Aceh melebihi teungku kapasitas. Nanggroe Aceh hebat jameun karena lengkap. Ureuëng kaya harta, kaya jiwa, kaya semuanya. Kekayaan orang tempo dulu beliau gunakan untuk memakmurkan agama Allah. Nyan keuh jeuet kaya keuh.